Аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭаразы азакәан инақәыршәаны араионтәи ақалақьтәи еизарақәа рышҟа адепутатцәа алырхуеит хәышықәса ҿҳәарас иаҭаны. Аха иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликаҿы иҟаз ачымазара аҿкы иахҟьаны аҭыԥантәи аизарақәа рышҟа адепутатцәа ралхра аҿҳәара иахыган. Уажәы алхрақәа мҩаԥгахоит мшаԥымза 11 рзы. Уаанӡа Аҟәа ақалақьтәи еизара ашҟа адепутатцәас иалырхуан 25-ҩык. Ашәаҟьаҽны дара рхаҭарнакцәа ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциа аҟны инарҭбаан иалацәажәеит рнапынҵақәа рынагӡара шымҩаԥысуаз атәы. Ирҳәеит Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны аҳәынҭқарра ахада аизара ашҟа ишынаишьҭуа ақалақь администрациа аиҳабы икандидатура. Анаҩс дара уи иақәшаҳаҭхоит, мамзаргьы мап ацәыркуеит. Хәышықәса рыҩныҵҟа аҳҭнықалақь ахадацәа хҩык ԥсахын. Аҟәа уажәтәи ахада Беслан Ешба икандидатура шьақәзырӷәӷәазгьы ақалақьтә еизара адепутатцәа роуп. Ақалақьтә еизара адепутат Асҭамыр Қәҭарба иҳәеит, дара шракәу ақалақьтә биуџьет аԥсахрақәа алазгало, мамзаргьы ишьақәзырӷәӷәо. Иазгәеиҭеит аизараҿы ирыдыркыло ақәҵарақәа изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа еснагь ишынармыгӡо. Убас адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ақалақь ауаажәларратә транспорт аҿаныҟәаразы ахәԥса шьҭырымхырц, аха амашьынарныҟәцаҩцәа уи нармыгӡеит. Ахәԥса дара ишырҭахыз ишьақәдыргылеит. Ақалақьтә еизара 25-ҩык адепутатцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟаз ԥҳәызба заҵәык лакәын. Инна Кәарҷиаԥҳа илҳәеит иахьынӡарылшоз бзиа ирбо ақалақь арҿиаразы аус шыруаз. Аизара ари хәышықәса ирылакны иалшаз маҷӡам. Ҳгәы иҭаҳкқәазгьы ԥыҭк иаҳзынамыгӡаз ыҟоуп, аха Аҟәа ақалақь аҿы иҟалоз апроцессқәа, Аԥсны зегьы зҭагылаз апроцессқәа ҳхы рылаҳхәан, излаҳалшоз ала ҳауаажәлар ҳрыдгылан, рҭаххарақәа наҳагӡон. Жәаҳәарада иҟоуп адепутатцәа рыбжьара ҩаԥхьа ҿыцны зкандидатурақәа ықәзыргыло. Амала иҳәатәуп ақалақьтә еизара уажәтәи адепутатцәа рхыԥхьаӡара 19-ҩык ишреиҳам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.